kadam dan malitum bini bangke ilitum politikara lam pathak bangke ilitum cethanam nungilo bini video bangelala ejangpi lovers and part 2 tum masih bini ke nalitum han nang roasting panpo mate nang paklang panpo lasi nalitum binong timung ejangpi lavar alun kilon ke nalitum stami arju kolong pilo lapen social media mate Facebook Instagram along stami nalitum non malam hari semara ko jak pun stami ejangpi lavar alun pan ke roasting mate roasting video stam atum stami dupit khangjang lasi nalitum han pini neng wan pilo ejangpi part 2 lovers atum masih nang paklang panpo lasi nalitum si nile channel ka subscribe re tum dalang pro te nile channel subscribe tha and my viewers and my subscriber atum hans tame nang chuning ri la lasi nalitum si nile channel subscribe re tum dalang pro te please pen subscribe tha angte nele nalitum pan ejangpi part 2 lovers atum masih pinike nang paklang mon po mate labang solam pathasi ilitum pinike cethan panona tangte video le pada depen pen pangcheng na let's go ejangpi nang phan ejangpi tamke aljeta mesen san mate diha lasi kai keta binong timung stami labangso ejangpi lovers alun kacap bondapon ke alang listami ejangpi fansi ani kedo lo lasi alang listami ejangpi lovers satu video mate alun stami ali Facebook Instagram along stami alali parigles man lasi dak nanitum theglang la ejangpi part 2 alang letum stami RJ mission san lasi binong timu nang listami patai pon datha labang kli ejangpi lovers part 2 tumpan kapang iliku thekpi mate ape rigasing khaniku celon pit lasi tungjang bawa tumambangta ejangpi lovers tumpan dak kedo bangkli ejangpi atuman stami nalitum tungjang potum lovers pondet anate analitum stami labasana video roasting hai hello ati short video analitum shooting hai hello katherak re analitum labusan ejangpi lovers alun pen alang litum labusan thak ako roasting video jubanai pon thina mekelang ta chicken gedet ong hela lapsan pula dante muki nang phiben ne nang prang banone sen der nang kangyal ina ke chipusi thek tele lasi naletum lapsan video bangke pini ben bangke bondawan pedasi akimiji naletum new content mate new video ke crash manji fan thek thedalma khali la pinso pen ejang pi kechepla lanchal manaletum ke theke lanchal gon nasi soalo jeman lak khanya no malina ko mekelana chicken de der lapuan set nang letum ejang pi kacekrong kang tung pulatang te nang moment ke cikila tha nang mom cikila mu anote ejang pi chadipo nanti next lang susna ka chingthan nang le groi chang sai ejang pi nang than si nang kang bai nang thana nang ko pi nang ji la hello ejangpi lovers part 2 atum lo latum ke moment chimen wakta chetong ya pubon lapusan si jade lasi nalitum lapusana video bangke selama pedasi akim itu athe nalitum phan meke langna chicken ke tum stami dopit tahai constantly nalitum lapusana video kaselam inton te sonsi nelitum social media mate Facebook Instagram alo kai keta hek pon lo lasi ejangpi lovers alunong si karjurang planete naletum hanki kai keta ningkang ret titilo lasi naletum han na roasting teta onedet titilo lasi naletum lapusana video bangke selamat pedasi akimi po new content to pilan akimi video naletum keselam bon jifan naletum do pilan lasi hal hai bang naletum selampon athe lapusana video naletum sopen soalo ka seplang bangke naletum echata kachimilai dam awe lasi naletum lapusan mage inton koksi akimeji video to pilang naletum new content ke chekreji fan naletum sami dopit khangyang na bons tami naletum ke sopen si soalo ka cheklang nage naletum na morjat kache yordo lasi naletum lapusan mage inton koksi akimena
Lapusan nang tum yang si intan te prante non ne prangke nang pipen ne nang prang ne sendel ne jaru ne moke banji lasi nang tum hala hai si cima tha nai lasi nang tum lapusan video bangke kai keta video selama pedasi kimeji thego upuke nang pubang ve lasi nang tum nang le mathang le cima tha no funny video pura selam thap selam plural pata jok ji lasi nang le mathang celang micit a video le je selam ARJ ke maduta bang lang no up ge na pupilo e mathang le chero rete nang ro bang si avelo ne mastame ne mathang le chero rete bang ke RJ me up ke na pu bang avelo lasi don malia tum nang le tum stame la bosana video non e prang bang ke kasuting ma pedasi akimeji e jang pi lovers part 2 ceplang tang lo ini ben lasi la bosana thasi anu ka place tame nang ka roasting yes tum stame dopit khangyang ko lasi nang tum la bosan mangke selama pedasi akini ko lasi bini video bangke lapon si pejot mangkok po e jang pi lovers part 2 jong si labang so video lam sen pulante nang tum comment sang pita next video ka selama tege pa kardom bini video ba